Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Сираттағы хазина тапшырыуында күренекле фольклорсы, Рәсәй Фәндәр Академияһы Өфө ғилми үҙәге Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының әйҙәүсе ғилми хеҙмәткәре, филология фәндәре докторы, Салауат Юлаев исемендәге премия лауреаты Фәнүзә Айытбай ҡыҙы Нәҙиршина ҡатнаша. Фәнүзә Айытбай ҡыҙы Нәҙиршина 1936 йылда Ауырғазы районының Иҫке Мораҙым ауылында донъяға килә. Тыуған ауылында 7 йыллыҡ мәктәптә уҡый. Стәрлетамаҡ педагогия училищеһын, Стәрлетамаҡ дәүләт педагогия институтын тамамлай. Комсомолдың Ауырғазы район комитетында бүлек мөдире булып эшләй, Мораҙым 7 йыллыҡ мәктәбендә уҡыта, директор булып эшләй. 1962 йылда фольклористика буйынса аспирантура тамамлай һәм шул ваҡыттан бөгөнгө көнгәсә хәҙерге Рәсәй Фәндәр Академияһы Өфө ғилми үҙәгенең Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтында эшләй. Фәнүзә Нәҙиршина 100-дән ашыу ғилми хеҙмәттең авторы, шул иҫәптән 17 китаптың авторы һәм әҙерләүсеһе. Фәнүзә апай, һеҙ башҡорт халыҡ ижады серияһынан йомаҡтар, мәҡәлдәр һәм әйтемдәр, риүәйәттәр һәм легендалар томдарының төҙөүсеһе. Ошо томдарҙың баш һүҙе һәм аңлатмаларының авторы. Һеҙҙең халыҡ һүҙе, халыҡ хәтере тигән монографияларығыҙ, күп һанлы мәҡәлдәрегеҙ башҡорт фольклорының афористик жанрҙарын, риүәйәт легендаларын ғилми өйрәнеү өлкәһендә ифрат тос өлөш булды. Был бөтәбеҙгә лә мәғлүм. Шулай уҡ һеҙҙең эшмәкәрлегегеҙҙең мөһим ҡыры башҡорт халыҡ йырҙары. Бәлки, риүәйәт легендалар менән шөғөлләнеүегеҙ һеҙҙе йырҙарға йәлеп иткәндер ҙә. Сөнки билдәле булыуынса, беҙҙең күп легендаларыбыҙ ниндәйҙер йырға, көйгә бәйле бит, шулай бит. Әлбиттә. Шунан тамашасылар әлбиттә иҫләй. 80-нче йылдарҙың уртаһынан Башҡортостан телевидениеһында 5 йылдан ашыу һеҙҙең йыр тарихы, халыҡ тарихы рубрикаһын алып барыуығыҙ ҙа осраҡлы булмағандыр. Һеҙ ҡаршы килмәһәгеҙ, мин әңгәмәне йыр, моң йүнәлешендә алып барырға тәҡдим итәм. Фәнүзә апай, 60-нчы йылдар башындағы һеҙ ҡатнашҡан тәүге экспедицияларҙы иҫкә төшөрәйек әле. Ул 60-нчы йылғы экспедиция ғөмүмән минең тормошомда беренсе мәртәбә халыҡҡа сығыу, халыҡ ижады әҫәрҙәрен тәү башлап йыйырға сыҡҡан иң беренсе экспедициям булды. Ырымбур өлкәһенә Кирәймәргән етәкселегендә тарих, тел һәм әҙәбиәт институты ойошторған экспедиция ине. Унда Салауат Галин һәм Ниғмәт Шоңҡаров ҡатнашты. Кирәймәргән етәксеһе булды. Был экспедиция минең өсөн беренсенән Кирәймәргән менән яҡындан танышыу. Ул шул тиклем халыҡ менән яҡшы аралаша белә торғайны. Һорау, бына фольклорҙы йыйыу методикаһын уның аша мин өйрәндем. Ғөмүмән, ундай ҙур яҙыусы менән экспедицияға сығыуҙың мәғәнәһе шул, беҙҙе күтәреп кенә йөрөтмәнеләр. Шул тиклем Ырымбур өлкәһенең халҡы яҡшы итеп беҙҙе ҡабул итте. Уны яҙыусы булараҡ та, ғалим булараҡ та яҡшы белә инде халыҡ. Яҙыусы булараҡ та, ғалим булараҡ та. Иҫ киткән әйбер шул булды. Был төбәктә эпос традициялары бик көслө ине. Нинди генә ауылға барһаң да, Ҡуҙы күрпәс менән Маянһылыу, Аҡһаҡҡыуа, Ҡарайырға, Алпамыша, хатта Заятүләк менән Һыуһылыуҙы ла шул төбәктә яҙып алдыҡ. Бик күп варианттарҙа. Бына мин шунда яҙырған кешеләрҙең бер нисәһен әле булһа төҫтәрен, йөҙҙәрен, уларҙың һөйләү манераһын, көйләү манераһын хәтерләйем. Ғабдрәфиҡ ауылынан Нәзифә Байтемирова әбейҙән бик күп эпос үрнәктәре яҙып алдыҡ. Шунан Александр районынан Ҡотос ауылы Рәхилә Теләкәева иҫ киткес оста ине, эпосты, ҡобайырҙарҙы бына шул матур итеп һөйләй белә торған оста ине. Шунан һуң районы, нинди район һуң әле бына Әмир Әбдеразаҡовтың атаһы, шул Ҡайыпҡол ауылының исеме Миңнебулат Әбдеразаҡов. Атаһының туғанылыр инде. Атаһының туғаны микән? Ғабделман улы бит инде Әмир ағай. Вообще был атаһының туғаны, наверное, Миңнебулат, әбит Миңнебулат.
Абдразаков. Бына ул шул тиклем матур итеп Акхак кыланы көйләп күрһәткәйне безгә. Йырҙар, бик күп йырҙар беләйне. Бына шул яктан истә калган. Фольклор экспедицияһы минең уйымса ул изге сәфәр, халык күңеленнән халык инеларын йыйып алу бит инде. Сәфәрҙең әлбиттә кыйынлыктары ла була, әммә бына һеҙҙең үҙ ғүмерегеҙҙә байтаҡ сәфәрҙәрегеҙ, халык ижадын йыйнау маҡсатында сыҡҡан изге сәфәрҙәрегеҙ бихисап бит инде. Һеҙҙең шул экспедицияларҙан иҫегеҙҙә ҡалған, айырыуса мына һеҙҙең өсөн ҡәҙерле хәтерләр моғайын барҙыр. Экспедициялар, ысынлап та экспедициялар йөрөү бик анһат түгел. Бер танымаған, бер күрмәгән кешеләр менән осрашаһың. Ишек шаҡып инәһең, этерҙереп килеп керәһең. Шулай бит кешенең һәр кемдең үҙенең эше бар. Шул ваҡытта килеп кергән бер ят кешегә ул бит нисектер күңелен асырға тейеш. Шул күңелен астырыу өсөн ниндейҙер кәйефе бармы, юҡмы, барыбер һөйләтергә, һаулығы бармы, юҡмы һөйләтергә кәрәк бит инде. Сөнки сәфәрең шул булғас, тырышаһың. Бына минең иҫтә ҡалған бер хәтирәләр күп инде. Һәр бер ауылда, һәр бер ерҙә була ул шундай шәхестәр, уларҙың йөҙҙәре лә, һүҙҙәре лә хәтерҙә ҡала. Бына айырыуса иҫтә ҡалған момент булып шул тора. Ҡыпсағасҡар ауылында, Әлшәй районының, мин бик ныҡлап эҙләп ҡараным Шарлы урман тигән көйҙө. Өйҙөрәкәй буйы Шарлы урман тигән көйҙәрҙе, теге ер һатыуҙарға, ерҙәрҙән ҡолаҡ ҡағыуға бағышланған йырҙар бит инде минең ишеткем килгәйне. Шуны эҙләп йөрөй торғас, миңә әйттеләр, Рәйес белә инде. Рәйес, мына кем һуң әле, Минағолов Рәйес дигән кеше беҙҙең ауылда, ул йырҙы белә тинеләр. Килеп керһәм, Рәйес операциянан ҡайтҡан, саҡ ҡына, бына яңы ғына сыҡҡан инде, операциянан ҡайтҡан көйө ята. Аңлатып бирҙем, бына халыҡ өсөн, үҙебеҙҙең тарих өсөн кәрәк, зинһар өсөн, әҙ генә булһа ла, ыңғырашып булһа ла йырла инде тинем. Шул тороп, ултырып, миңә 2 йыр йырланы. Шуның береһе, бына шул Шарлы урман. Минең өсөн бик ҡыйын булды, уны борсоуы. Шулай да рәхмәтлемен. Бына беҙҙең халыҡтың аңы, тарихи аңы шулай да бик көслө тип уйлайым. 2нсе йыл барғанда ҡыҙғанысҡа ҡаршы Рәйес үлгәйне инде. Бына шундай һуңғы көндәрен бәлки йәшәгәндер. Шунда бәлки һуңғы көндәрен йәшәгәндер. Самалығына бит инде. Бөткәйне. Рух ҡына бар инде. Рух ҡына бар. Шуны ҡысҡырып, матур итеп йырланы. Бөтөн көсөн һалып, бөтөн ихтыярын биреп. Бына минең өсөн был бик фәһемле бер көн булды, бер мәл булды. Ҡомартҡы ҡалдырайым тигән. Уй менән инде. Әйе, халҡымдың моңон тип. Әйе, бына шул минең бик яҡшы хәтеремдә ҡалды. Шунан ҡала улай яҙабыҙ бит инде ул йырҙы. Ҡайҙа осрайбыҙ, ҡайҙа фольклорсы һәр ваҡыт эшләй бит инде ул. Бына тағы бер ҡыҙыҡлы булды шундай осрашыу. Уныһы ҡунаҡта минералогия фәндәре докторы, геолог, атаҡлы, бик күренекле ғалим Казбек Сагитович Баймөхәмәтов. Мин бер йырҙы йырлағандан һуң шулай йәнләнеп китте лә, бик матур итеп бер ят йыр йырланы инде. Фирфрауский командир тип әйтә. Бер ҙә ишеткән йыр түгел. Фирфрауский командир. Шунан шул йыр хаҡында мин Ағилдә яҙып сыҡҡас, әллә Перовскийҙың бер варианты микән тип, Перовскийҙың бер вариантын ала оҡшаған инде ул. Перовскийға бит төрлө мөнәсәбәт бар. Ҡайһы йырҙар бик әйбәт, ҡайһылары уны яманлайҙар. Бигерәк тә теге Урта Азия походтарынан һуң булғанны. Шунан шул нейҙә баҫылып сыҡҡас, асыҡларға туры килде. Университеттың бер тарихсыһы Диас Яндурин яуап яҙҙы. Оказывается, бына ул баҡтыйһың, ул 7 йыллык һуғышта, һуғыш ваҡытында 1756-1763 йылдарҙа Ырымбурҙан ғәскәрҙәрҙе, бына башҡорт ғәскәрҙәрен Ырымбурҙан алып килгән Өфөгә оҙатып бирүсе булған инде. Немец ысынлап та бригадир фон Фрауендорф дигән кеше. Фирфрауский әлбиттә һирәк табыш. Шул уҡ ваҡытта Фәнүз апай ҡайһы берҙә экспедиция ваҡытында билдәле йырҙарҙың ошоғаса ишетелмәгән һүҙҙәре лә осрап ҡуя бит.
Бына мин ондай йырҙарҙы бик күп яҙып алдым. Һәр ауылда ул осрай андай. Хәтеремдә ҡалғаны Салауат районының Лағыр ауылында Фәридә Нурмөхәмәтова дигән бер матур йәш кенә ханым менән осрашҡайным 1977 йылда. Шул Сәлимәкәйҙе шул тиклем моңло итеп йырлай, матур итеп, һүҙҙәре лә иҫкиткес. Шуның мына берһен мин һеҙгә әҙерәк йырлап күрһәтә алам, әҙ генә көйләп. Рәхмәт итегеҙ. Фәридә Нурмөхәмәтова йырлағанса, шунан отоп алған көйөм. Сыҡһам Сәлимәкәй килә һыу буйлап. Елдәр ҙәгенәй иҫеп гөл бөгөлмәй. Мин бөгөләм Сәлимәм һин уйлап. Фәнүз апай, Өршәк дин буйҙарына сәфәрҙәрегеҙ тураһында әңгәмәне үҙегеҙҙең тыуған ауылығыҙ Мораҙымдан башлайыҡ. Һеҙгә, буласаҡ фольклорсыға, ошо йәһәттән кемдәрҙең йоғонтоһо айырыуса ҙур булды тип һанайығыҙ? Иң беренсе, әлбиттә, үҙемдең ғаиләм. Атайым ҡурайтырта торғайны. Аның иң яратҡан көйө тәфтиләү булды. Шул тәфтиләүҙе бик йыш уйнар ине. Әсәйем көйләп, тәфтиләүҙең һүҙҙәре менән йырламаһа ла, атайым ҡурай уйнағанда, шунда эш араһында йырлап, көйләп йөрөй торғайны. Шунан һуң Татлыбай исемле ағайым бар ине, апайым Мәғфүрә дигән апайым бар, әле лә ағайым үлде инде. Улар икеһе лә һәйбәт йырлайҙар ине, бик яҡшы итеп йырлайҙар. Апайым әле лә йырлай, ҡарт булһа ла 85 йәшкә еткән. Ата бер инә башҡа апайым менән ағайым менән улар бик яҡшы йырсылар ине. Шунан һуң мәктәптә беҙ бәләкәй генә саҡта мәктәптә уҡытыусылар бына шул концерт ҡуйҙырыу мәсьәләһендә үҙ өҫтөнә алырҙар ине, йәштәрҙе саҡырып уйнатыу, бөтөн уйындар, круг уйындары тип әйтә торғандар ине, круг уйнарҙар ине, яңғыратып, таң атҡансы йырлап, үҙҙәре түңәрәк уйындарын уйнай торғандар ине. Шунан һуң ҡыҙҙар тауына йыш йөрөй торғайныҡ бәләкәй саҡта, күрше ауылдарға. Иртәнән кискә хәтле, юҡ, иртәнән кискә хәтле түгел, төштән һуң башлана бит инде ул. Кис көнө түңәрәк уйындары башлана, шу яҡтырғансы таҡмаҡ әйтеп үҙҙәре уйнай инде төрлө көйҙәргә. Шулар бөтәһе лә йоғонто яһағандыр тип уйлайым. Ә бына ауылда мин бер-ике кешенең исемен әйтеп китмәй булдыра алмайым. Уҡытыусы, ҡарт уҡытыусы була торғайны Ҡунафин Булат абый, ул гармунда уйнаны. Шунан мәктәп директоры булып эшләгән Шаймырҙан абый Бахтигәрәев, ул аккордеонда ла уйнай торғайны, скрипкала ла. Зөфәр ағай онһы йәшерәк инде уларҙан, Айытбаев бик яҡшы мандолинсы ине. Шунан Хәбибуллин Сәхиулла тигән ағайҙы хәтерләйем, скрипкала уйнаған. Айытбаев Ҡорбанғали тигән ағай скрипкала уйнай торғайны. Ана шул Айытбаев Зөфәрҙең атаһы инде. Бик яҡшы скрипкасылар ине улар. Фәнүз апай, мынау рухи хазиналар йыйынтығы Өршәк дин буйҙарында һеҙ йыйған материалдарҙан тупланған бит инде, шулай бит. Мына бындағы һәр хазина һеҙҙең өсөн ҡәҙерле. Был хазинаны һеҙгә тапшырған шәхестәрҙең исеме һеҙҙең күңел турында. Шулай да бәлки ниндәйҙер әҫәрҙәргә туҡталып үтербеҙ. Бына бирегеҙ, ниҙең туҡталып үтә торған әйберҙәр бында күп, яңы әйберҙәр был китапта байтаҡ. Шуларҙың береһе минең өсөн, үҙем өсөн бик яңы тойолғаны Ҡыпсаҡ Тархан дигән көй.
Уны тәүдә Өршәк Дин буйҙарына, Асылыкүл буйҙарына мин бер нисә йыл бардым, 4 йыл бардым. 4 йыл буйы йыйҙым. Стационарное обследование фольклора тиҙәр, аны шулай итеп йөрөтәбеҙ. И шунда Минихан апай Гайсина, Ҡапсағаскарҙан, тарихты ла яҡшы белә ул, йырҙарҙы ла белә. Бер барғанда боронғо китеп ағай-елкәйҙәргә ауҙар һалдым, Аҡбалыҡай менән Сазанға тип. Егеттә генә булһа китһен даның, Өфөйәҙе менән Ҡазанға тип йырланыла. Шунан 2нсе йыл барғас, теге боронғо йырыңды хәтерләнеңме, исемен хәтерләмәйһеңме апай тип һорағайным. Ул миңә хәтерләнем, Ҡыпсаҡтархан тип атала ул тине. Беҙҙең генә урам, оҙон урам, оҙон урам, оҙон урам, дарҙин атала. Мына шулайыраҡ аның көйө. Ҡайҙары зифа, йөҙө күркәм, Ҡыпсаҡтархан, Ҡыпсаҡтархан, дарҙин атала. Ҡыпсаҡтархан, Ҡыпсаҡтархан, дарҙин атала. Бик яҡшы, бик яҡшы. Һеҙҙең бит бына был рухи хазиналар китабында, ентығыҙҙа, Ҡыпсаҡ атлы тигән мөнәжәттә үҙенсәлекле бер мөнәжәт бар түгелме? Бик аны мөнәжәт көйөнә йырлана, ләкин мөнәжәт кенә тип әйтеп булмайҙыр. Көйлө шиғыр шәкерттәр тарафынан, шәкерттәр шул мәҙрәсәлә уҡыған мөғәллимәләр тарафынан сығарылған көй бит инде ул. Аны мин бик уҡымышлы кешенән ишеттем. Ғазизова Фариза әбей. Ул шулай уҡ Ҡыпсаҡ Аскар ауылында йәшәй. Уның мөнәжәттәренең иҫәбе һаны юҡ. Бына был Ҡыпсаҡ атлы тигәне Ҡыпсаҡ ауылына бағышланған бер көй инде ул. Әйбеҙҙең гүзәл ҡәрйә ауыл тигәнде аңлата. Әйбеҙҙең гүзәл ҡәрйә Ҡыпсаҡ атлы, тауҙарыбыҙ еткенәй һәм сатыр атлы, йомшаҡ иҫкән елләр илә әллә нәрсә, уҡы йырлай моңландыра тирә-яҡты. Һандуғаслар, моңло ҡошлар шунда һайрай, ҡуныр өсөн матур гөлләр шунда һайлай, шатлыҡларын бар ауылға иғлан итеп, ҡанаттарын һелкеп-һелкеп моңло һайрай. Әй ҡәрйә, минең күңелем һиңә төшкән, сөнки мин бит һиндә тыуып, һиндә үҫкән, донъяны яңғыратҡан бабаларым, йәйләү күсеп бейә һауып ҡымыҙ эскән. Мыны яҙҙы мөғәллимә килмә тыуа, беҙҙең өсөн ҡылалыр ул йәнен фиҙа, донъялыҡта мәсрүр йәшәп барсабыҙҙа, ярлыҡаһын рәхмәт рәхим Раббым Хоҙай. Рәхмәт, Фәнүз апай. Ә хәҙер, хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең иғтибарығыҙға Дем Өршәк буйҙарының фольклорына арналған рухи хазиналар эҙенән фильмынан өҙөк тәҡдим итәбеҙ. Фильмның сценарийы авторы Фәнүзә Нәҙершина. Алпан-толпан атлаған, айыуы күп балҡан тау, бүлә-бүлә йөрөгән, бүреһе күп балҡан тау. Биҙәнгән матур ҡыҙҙай, төлкөһө күп балҡан тау, сынтыр ҡойроҡ, йылтыр күҙ ҡуяны күп балҡан тау, майлап һалған ҡайыштай, йыланы күп балҡан тау, тауны тауныға оҡшатҡан, тимер менән ҡыршатҡан, балҡан тауым был түгел, балҡан тауым был түгел, тип. Мөнәфир апай, мына һеҙ ошо һамаҡты әҙерәк икенсе көйгә әйтә беләһегеҙ. Әйе, минең нәнәйем шулай тип, шул нәҡ менә шулай тип һөйләй торған ине. Шул һамаҡлап Балҡан тауына да төшөрөп күрсәткән икән дә, шунан ҙәтүләгә оҡшатмайынса йырлап ебәргән. Тауны тауға ҡушаған, тимер белән ҡыршаған. Балҡан тауым был түгел, балҡан тауым был түгел. Дип һамаҡлаған. Алпан-толпан атлайҙыр балҡан тауның айыуы. Балҡан тауым был түгел, балҡан тауым был түгел, дип һамаҡлаған. Фәнүз апай, мына башҡорт, урыс, инглиз телдәрендә баҫылып сыҡҡан
Башкорт халык йырдары, йыр риуаяттары китабыгыз турасында әңгәмәне башлар алдыннан, әңгәмә алып бара алдыннан Англияла, Францияла, Африкагыз Финляндияла һез катнашкан фәнни симпозиумдар һәм гомумән элекке союз күләмендә катнашкан гыйльми конференциялар турасында үзегез катнашкан бер-ике авыз һүз әйтмәсегез микән? Сит илләрдә һез ярганыграк күсеп киткәнегез ахыры. Шулайрак булды. Башка республикаларда мына без бармаган регион калмады инде. Урта Азия, Казакстан, үзебезнең Урта Азия, Казакстан, анан үзебезнең Урал, Волга буе күп йөрнек конференцияларда, онда төрле темаларга сыгыш яһалды, әлбәттә. Күбрәге афористик жанрдар. Афористик жанрдар, әлегә баягы риwayat легендалар, ә бына Англияга барганда мин шулай ук риwayat легендага тарттырырга алып бардым теманы, ләкин ул барыр йырдар хакында ине. Ул теманың башкорт нисегәрәк итеп атагайным әле. Изгеләштерелгән коштар образы ине, ул борынгы башкорт легендалары, отголоски древних воззрений в легендах башкир, культ птиц, почитаемые птицы, шулай атагайным иде. Әлбәттә сыңрау торна, бала карга, менә шул коштар турасындагы йырдар ине. Әлбәттә сыңрау торнаны һөйләр алдыннан барыбер шул Уралдан башка сыңрау торнаны күз алдына килтермәй, Уралды Ишмулла Дилмөхәммәтов башкара, Майнтафандан тыңлатып, сыңрау торнаны шулай ук Ишмулла Дилмөхәммәтовтың башкаруында тыңлаттым. Доклад коштарга багышланган шул борынгы ышанулар, был йырдардың борынгылыгы, көйләрдең тотемизм дәверенә барган, теге замандарга караган йырдар икәнлеген исбатларга тырышылды. Шунда безнең иҗатка игътибар бик көчле булды, кызыксынып каршы алдылар. Буны официаль өлешендә, шуннан соң анда Сабри Табризи дигән галим, бик күренекле галим, үзе безне кунакка сакырды. Инде без анда Рахимова Зөһрә Гызамны белән баргайнык икәүләп. Шул кунакта миңа йырларга туры килде, берничә йыр. Шул исәптән мына кыпсагатлы төрле жанрларда йырлап күрһәттем инде. Шул исәптән уелды йырлагайным. Уелды шул йырларда берничә йырды күрһәткәндән соң немец Германиянан килгән, Ольденбург университетынан килгән Равасани дигән бер галим миңа былай дип мөрәҗәгать итте: "Ханым, елга агышын хәтерләткән йырыгызны тагы бер кабат йырлап күрһәтегез әле" дип. Ул ана шул уелды районы инде. Ассоциация. Буны ассоциация безнең башкорт йырының бәйсе, көсе, мин шул вакыт тагын бер мәртәбә үзебезнең йырдардың бөеклегенә, уларның тәрәнлегенә, зурлыгына, фәлсәфәви мәгънәһенә исем китеп горурланып кайттым һәм үзебезнең халыктың дөнья цивилизациясына шул тиклем өлеш индергән зур халык булуына тагы бер мәртәбә инандым. Фәнүз апай, менә шул сит илдәге конференциялар катнашу һөҗүмтәһе буларактыр да бәлки, менә был ентыкты башкорт, урыс, инглиз телләрендә бастыру уе килгәндер әле һезгә. Бу әлбәттә без алдарак килгәйне. Мин уга тиклем Анкарага тезистар ебәргәйнем. Конференцияга сакырдылар да, Анкарага ебәрдем космогонические предания башкирт, легенды башкирт дигән тезистар ебәрдем. Ул инглиз телендә ине ул тезистар. Анкарала шулай итеп бастыралар. Әйтәйек, тезистарны бастыралар да, оның адагында галимдәрнең адрестарын бирәләр, кайда эшләгәннәрен бирәләр. Шул минең адрес шул тезистарда бар. Күп тә үтмәй, был 93 елда булды. 94 елның башында мин Англияга сакырып алдым. Мына инглиз телендә бастыру нинди хезмәтләрне бастыру. Киң катламга сыгара. Шунда әлбәттә тема теге йырдар буенча булгас, без йырдар тәрҗемә ителгән йырдар бар инде ул. Шуларда алып бардык һәм анда бер Дик дигән профессор бар ине. Шуга күрһәттек хатта күп йырдарды. Тиз генә караны, бик озак карап торырга вакыты булманы. Уларга акчага күңелләнеп кайтып эшләй башлаган инде. Тәүге китабына халкым йыры дип сыкты, оны Флюра Килдиярова менән бергә сыгарырга туры килде. Унда 38 көй кергәйне барлыгы.
Ну, китап өлешен тотыш мин әҙерләнем. Онда Флюра Киллеровнан яҙып алынған бер, үҙенән яҙылған бер 3-4 йыл, калғандары үҙебеҙҙең сығарған китаптарҙан йыйылған йырҙар, беҙҙең материалдар һәм шулай уҡ өс телдә. Онда ашығысыраҡ эшләнде ул китап, ҡоролтайға өлгөртөп тип. Шунан һуң ул альбом төҫөн алып китте лә, дөрөҫөн әйткәндә, артыҡ мине үҙемде ныҡ ҡәнәғәтләндермәне, сөнки беҙ академический изданияларға күнеккән кешеләр инде минең артабан эшләү, яҡшыраҡ итеп, тулыраҡ итеп сығарыу теләге уянды һәм бына ошо китап донъяға килде. Ну, талаптар нинди ҡуйылды? Беҙ, әлбиттә, бына йырҙарҙы башҡорт йырының мәғәнәһе һаҡланһын. Уның теге тарихи, этнографик йөҙө юғалмаһын тигән талап ҡуйылды беренсе нәүбәттә. Теге рифма артынан ҡыуыу беҙҙең өсөн үҙ маҡсат булманы. Нисек тә булһа, уның мәғәнәһен һаҡларға тырыштык. Шунан был йырҙа, был йыйынтыҡтың үҙенсәлеге шул, теге йырларға теләге булған кешеләргә уңайлы булһын өсөн, бына беҙ аҙаҡтан берәр куплеты теге ноталар аҫтындағы һүҙҙәрҙе латин шрифты менән бирҙек. Был китапта йырҙар ғына, йыр әйбәттәр генә тип атаһаҡ та, сит ил уҡыусыһына беҙҙең музыкаль культура нығыраҡ таныш булһын өсөн, беҙ бында бирҙек мөнәжәттәрҙән дә бер нисә үрнәк. Шунан һуң ҡыҫҡа йырҙарҙы ла бирҙек, бейеү көйҙәренән дә бирҙек. Шунан һуң бына эпостан Заят Үләктең һамаҡтарын да бирҙек. Һәр хәлдә тырыштыҡ инде. Нигә сит ил уҡыусыһына башҡорт культураһының, музыкаль культураһының үрнәктәре етһен тигәнерәк теләк булды инде. Бына был, Фәнүз апай, минең аңлауымса, был хеҙмәт башҡорт музыкаль фольклорын киң ҡатлам сит ил халҡына еткереүҙә беренсе аҙым. Беренсе аҙым, әйе. Фәнүз апай, бынау бәләкәй генә матур ғына йыйынтығығыҙ алтын ҡумта тип атала. Ул башҡорт халыҡ мәҡәлдәренән тора. Минеңсә, шундағы бер мәҡәлдә һеҙҙең булмышығыҙ сағылғандай. Ағас емеше менән, кеше эше менән. Фәнүз апай, хөрмәтле тамашасылар, моғайын минең теләктәремә ҡушылыр. Һеҙҙең изге шәгеҙгә тик изге теләктәр. Рәхмәт. Хәйләләре бар микән?